Bones, Play Presta, tamos equí nun nuevu vídeo de La Xugada de Pelayo. Entamamos. Nesta ocasión vamos falar de fútbol femenín y entamamos col equipu pioneru y más importante nel fútbol femenín d'Asturias, el Real Uviéu Femenín. Anteriormente llamáu Uviéu Modernu Club de Fútbol, ye un equipu con sede na ciudá d'Uviéu que xuega los sos partíos na Primera División B d'España. Fundóse nel barriu ovetense de La Corredoria en 1980, federándose dos años dempués como México La Corredoria Fútbol Club, entamando a xugar na Rexonal d'Asturies y quedando delles vegaes campeones. Por motivos publicitarios tuvieron que cambiar el so nome a Club de Fútbol Femenín Traedí na temporada 84-85, participando asina na Lliga Asturllionesa. Dos temporaes consiguió l'ascensu a Segunda División, llamá naquel entonces Primera Nacional. Nesta categoría solo tuvo dos temporaes, ya qu'ascendió na 89-90 a División d'Honor, consiguiendo la participación na máxima categoría del fútbol, aunque descendiese esa mesma temporada. A la temporada siguiente volvieron, pero descendieron na 2007-2008. Nel añu 1996 tuvo que cambiar el so nome a Peña Azul Uviéu Femenín, y esi mesmu añu creóse el primer equipu filial: un xuvenil, un cadete, un infantil, dos alevines, dos benxamines y un prebenxamín. Na temporada 2001-2002 participó col nome Club de Fútbol Uviéu Moderno Universidá, gracies al sofitu consiguíu pol Conceyu y la Universidá. El 28 d'agostu de 2017, el Real Uviéu y el Uviéu Moderno firmaron un acuerdu de collaboración, colo que'l club pasa a formar parte del Real Uviéu, cambiando el so nome a Real Uviéu Femenín. Y hasta aquí esti vídeo de fútbol femenín. Espero que vos guste y vémonos el próximo domingo. ¡Ta llueu!